Après, topa mai nei vau i roto i te niveau, te niveau. Après, tiʻa mai nei vau i roto i te promo. Tē vai ra e taʻata nā pīhaʻi iāʻu. Nā rātou e appelé te ambulance. I ora vau i te ʻāvae, ʻo te mea roa paʻi ʻua motu roa. Terā te hopeʻaraʻa o te inuraʻa ʻava faʻahuru atu ai i te pereʻoʻo piti huira, ʻua motu hōʻē ʻāvae tomoana, i muri aʻe te ūraʻa i te ʻāvaʻe nō Mātira i Moʻorea, mai iā vetahi, i ʻō nei te tiare te vairaʻa, nō te rapaʻau maitaʻiraʻa iāna. C'est surtout, donc, les accidentés de la route. Te rahiraʻa e feiā i roʻohia i te ʻati purōmu, te tumu, te ʻava, e te faʻahoro vitiviti. Tē vai atoʻa ra rā e mea ūhia mai rātou e te tahi taʻata faʻahoro pereʻoʻo ʻo tei tae roa. Te rahiraʻa o rātou i ʻō nei e taureʻareʻa ʻāpī roa. La plupart du temps, c'est quand même des patients jeunes. ʻUa taui roa hoʻi te oraraʻa o Moana, hōʻē ā tō Francky, ʻua ʻere atoʻa i te faʻaʻohiparaʻa i tōna mau mero, i muri aʻe i te hōʻē ʻati purōmu i Porapora, i te ʻāvaʻe nō ʻĀtopa i maʻiri aʻe nei, ʻua inu atoʻa ʻoia i te ʻava. Terā te mea ʻua faʻaoti mai mātou. Nā niʻa i tō mātou rātira. Taʻata atoʻa paʻi ē, nō te mea terā e haʻamāuruuru i ʻō nei iā mātou. Terā hoʻi te mea, nā ʻu faʻahoʻi te roa e ʻohipa. Tae ra atu, ʻa tītupu terā fifi. Te hoʻiraʻa mai ra, ʻua ū nei tō roto pereʻoʻo. Tupu e terā fifi. Te tupuraʻa te ʻati purōmu, ʻua prehū roa tōna ivi tua, nā te reira i haʻapohe i tōna mau uaua. Auaʻe te tauturu a te ʻutuāfare, i itoito mai ai ʻo Francky. I te taime inuraʻa ʻava ra, ʻua moʻehia ia te vahine. Noa atu tō hoa te vahine purōmu e faʻaea. Te hoa te atu e te pure a te vahine. Ia rauhia e te fifi ra, i te vahine tō muri, ā? ʻUa faʻaoti māua e tāʻu tamahine e faʻaea i pihaʻi iho iāna, nō te mea ʻaita ʻoia e faʻautiuti faʻahou, ʻaita ʻoia e nehenehe e tāmāʻa, ʻaita atoʻa e inu i te pape. I ʻō nei te tiare nei, tē haʻapiʻi faʻahouhia nei te taʻata, ʻaita e ʻāvae faʻahou, ʻaita e faʻaʻohipa faʻahou nei tō rātou mau mero, i te ora, tauturu i te pae o te tino, tauturu atoʻa ra i te pae o te feruriraʻa. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.